Jangan lupa share, komen, dan subscribe YouTube-nya Rian Tube. Oke, sip. Ya. Makasih ya, Nya. Assalamualaikum, kembali lagi di channelnya Rian Tuben. Kali ini main kemana ya? Daerah Garut. Berarti ayah candi, siapnya. Stay tune terus. Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They can compare, they can match me. Panas. Area parkirnya bro, lega. Ada ini. I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing, I got a full hand, and a full plan, I ain't gonna stop till I'm at the top, man, every single drop got me feeling awesome, I'm about to pop, started from the bottom, yeah, I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.
Ya deui kiai. Kumaha Pak Kiai? Ya itu lumayan capek, panas. Lumayan. Tadi teh mentas naon naik kapal naon teh naik. Eta Titanic. Gi, ieu di mana Gi? Di curug deui. Inget Pantai ya mah pantai gitu. iya di Baghdad. Dia pasar apung Cianjur. Di belakang lele itu mah. Jadi ini teh sebenarnya mah luas di Garut teh ya pantai. Pantai. Ini mah wisata pasti eueuh nu ararapal Ki, jarang ya. Sok atuh di Wisata rekomennya naon? ya. Yangu ka mana? Candi. Ka Candi Cangkuang Nah, di Garut. di daerah Leles, Garut mana? Garut kota. Kota. Itu naik perahu kumaha Ki jadi pengalaman Ki? Rasana naik perahu kumaha teh? It's too late now. I remember everything. Bah. Apa? Jagung bakar. And how careless we could be. And how careless. Kerajinan khas Garut. Iki kerajinan khas mana? Ya? Ini ya begitu Ki. Kayak domba Garut. How careless we could be. Late now, I remember you and me. How careless Cuma ada lagi. we could Ada tadi ya popoyan. Nah, jajan naon Ki? Jajan tangan. Juga tuh. Kan sepinya Ki. Tapi emang dihuni Kan yang sebagian sebagian naon? liar lagi. Kiai bisa dibuat. Oh my God, I've been on with God, then you're not big. Time with been moving away to the sea for a getaway. Car top down, and we're driving just to feel young. Moving away. Jauh kirinya. Ikiu. Jauh anjir gelo. Ayo nanjak Kak. Breeze in the summertime, stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean. It's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you. Akhirnya nyampe ke Candi Never end, yeah. Borobudur. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire got a love it till you never break apart. And we moving away to the sea. Moving away, can't you see? Nah, Makam Mbah Dalem Arif Muhammad. Ini makam. makamnya keramat kayaknya. Jadi pesan dari saya mah ternyata wisata Indonesia itu banyak. Kalau kita teliti ya sejarah juga pasti banyak Indonesia. Banyak. Iya. Saya tanggalan kudu deh gitu. Itu tanggal. Jadi di sini mah hawanya panas-panas tapi sejuk-sejuk. Nah, kayaknya mah ada ini nih. Masih tanggal apa? Beringin, beren. Beringin, tanggal beringin. Beringin. Ente nu badag dah. Get off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah. In the Caribbean. Konten kemarin jadi harus speed lah ke wisata ini mah.
karena jauh dari parkiran jauh. Jadi aku maki kesana ya. Pokok namanya komi badai ka dieu kedah sabar dan tangle. Jalana. Terus dirakit lila. Tuh, Capek. tuh lagi Oke. bucin. Nah, itu. Aduh, enakin bener asli cuacana amun geus nyampe dia. Jadi kaubaran capek oge, amun udah nyampe dia nya kitu. Jadi sejarahna kumaha gitu kesan. Sejarahna teh bingung. Soalnya karuhuna Emang ayahnya tuh di ya kan ditemukan aja baru tahun sabaraha kan. aya keterangan apa? Kalau gimana? Ya udah pokoknya manteng terus di channel ya tuh Ben ya. Jadi penjelasannya ada di sini nih tuh. Oke. Nah, dibalik deh. Kayaknya salibnya penjelasannya lebih pilih lepat sami teh terang. Jadi Itu kan yang dicangkuan ya. Emang kan kurang seulah maksudnya nu tarauna di dianya. Nah, temen tahu? 1966. Nah, terus diteliti digali ku bieu arkeolog lah. Ku ahlina weh. Nya Terus dulu kan 68 di Bogana kalau ke Jerman tuh hon jelas. Tapi ki nu penasaran mah ieu makamna bawa si Mbah Eyang teh. Kumaha gitu sejarahna yuk kita cari tahu. Nah, jadi pemirsa ini makamnya nih. Izin Mbah Eyang masuk YouTube. Kumaha iki aya nu apa tuh tentang sejarahna. Tuh jadi tulisannya ki aduh punten ki eta malah dilek. Oke. Tuh jadi iya jadi kurang jelas ya terus karena pudar. udah lama banget ki. Pokoknya malah iya weh ya nak sesepuh lah mana mah Sesepuh di Candi Cangkuang. di tempat ini Candi Cangkuang. Ini bentuk makamnya dan ini candinya. Cus, mantap euy. Tapi emang jigana tanpa semen ya. No. Tidak. Jadi dibuatnya pakai semen tuh cek iki mah. Kalau pakai semen sayanya kan zaman dulu mah belum belum ada penggalian buat semen, terus penggalian buat fisik oke kan belum ada gitu. Tapi pasti pakai yang lain. Ya berarti kemungkinan mah cuma ditempel. Ya, kebanyakan orang mah yang nganggapnya gitu. Namanya balik lagi dari ini mah udah kuasa Tuhan, nah tapi sakit oke. Pahana oge mah lain semen 3 roda, lur. Iki, lain semen 3 roda lah. Sana sih mah. Itu batu alami. Ayo tuh Yuk, nuhun segitu. I'll be back in a minute. Make a track in a minute. And I'm all up in it. No sleep. These girls don't even know me. Nah, dan ada lagi si bucin. Tidak sama buat semua oke. Ya. Ya. Sleep. Makam. No sleep. No sleep. Iya gitu. Oh gitu tungguan aja. Muter lah. Keren tuh nak. Itu kuburan dulu. Lumayan di saungan tuh. Itu tuh. Ngejo.
Udah makan mah tuh untung dibahas ya. Ya. Karena kan apa dia sama sejarahnya. Coba bobo kan lu. Tapi gak bisa aku mah. Aduh, sayang museumnya tuh dibukanya telat. Kalau dibuka mau sejarahnya ya. Lumayan guys, dalam pangan teh muter. Sekarang candi di mana? Udah lama. Udah lama. Iya. Ya. Orang mana? Orang sini, orang Kadungara. Oh, masih orang Kadungara. Ya. Kumat saja kesan-kesan candi. Enak dingin. Yang pacaran mah enak kayak privasi gitu. Tapi terang ayana tahun sabaraha gitu. Sekarang mbah ayana kan? Mbah dalam Arif Muhammad emang tahun nama kirang terang gitu. Oh, cuma temen siklus sama tahu kayaknya ayah buktinya kayaknya. Jangan lupa share, komen, dan subscribe Yan Tugu. Oke, sip. Makasih Anya. Dilarang memakai alas kaki. Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me... Kali itu tuh menara pandang terang dermaga menuju dibangun jembatan eta acan rengser terang kasebo kali di sana Spot foto nya. iya. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. Kan madep. Jadi ini mah dihuni, kayaknya ada penghuni. Di tengah danau ada desa, waduh. Dan wisata ini ya bagus lah. Sejarah Hongkong. Sangat rekomendasi untuk wisata karena ini satu-satunya sejarah di Garut Selatan. Mungkin kebanyakan nggak pada tahu sih ya. Ternyata di Garut ini ada sejarah peninggalan dari nenek moyang kita. Asli ini mah rekomendasi pisan ya buat penonton semua. Warga-warga Bandung dan sekitar. Ada orang Garut apa sih saya lah. Jadi Iki ini ternyata orang asli Garut. Garutnya di mana? Wah, Garutnya jauh. Oh. Jomblo kan? Akhirnya jomblo tuh bagus sih. Itu. Oh, udah punya bebek. Ya, iya dong. Dinoakeun we acing langgeng sama Wak. Kita teruskan saja nih. But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd
stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never enough. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, or pain when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Now I remember everything. Oke, mungkin segitu dulu ya konten kali ini. Terus buat subscriber yang tuh Ben, sehat selalu, rezeki lancar, nu jomblo cepat menikah, anu udah menikah jangan mendua. Madodet. Ngopi dulu jagung manis. Ngopi naon kieu? Ya botek. Nungguan Lamborghini RX